Пенсион фондмӕ фыццӕгӕм июлӕй бадӕттӕн уыдзӕн курдиӕттӕ дыууӕ ног ӕрвылмӕйон фиддонтӕ исыны фӕдыл. Фыццаг фиддон лӕвӕрд цӕудзӕн, аст азӕй 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыдонӕн. Фиддоны нымӕц иу сывӕллонӕн уыдзӕн 5444 сомы. Фиддзысты йӕ ӕфтиӕгты нымӕц фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр регионалон бӕрцӕй къаддӕр куы уа, уӕд. Дыккаг фиддон исдзысты, ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕй рагагъоммӕ йӕхи хыгъдмӕ чи бафысса, уыдон. Сӕ паддзахадон ӕххуыс уыдзӕн 5511 сомы. Ӕмӕ йӕ исдзысты суанг сывӕллоны райгуырды онг. Курдиат ныууадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ пенсион фонды клиентон службӕйы. При назначении обоих пособий будет осуществляться... Дыууӕ фиддоны исынвӕнд чи кӕна, уыдоны уавӕрмӕ каст цӕудзӕн фылдӕр ӕргом. Ӕххуыс бакӕнын кӕмӕн хъӕуы, чи хауы, уыцы категоритӕм ӕмӕ ӕндӕр информаци базонӕн ис нӕ сайты, уыимӕ социалон хызӕгты. Курдиат ныуадзӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы кӕнӕ пенсион фонды клиентон службӕйы.